Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ leh, shaˉ hkiˉ g'a hk'aˬ ma daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw Liꞈ hpu maˇ shiˍ leh Liꞈ hpu hk'aw maˇ hpeꞈ nyi k'o, maˇ shiˍ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ ponˇ la htaˇ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve, kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ dawˇ g'a le. A ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ oˇ htaˇ lehˬ ngaˬ hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ cawˇ ve yoˬ tiˉ dawˇ taˍ ve maˇ heˆ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hpeꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw hk'a dawˇ hk'a te hk'a kuˇ hk'a yaw ve, oˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, mawˬ gaˇ k'o le, Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi sheˍ le. Liꞈ hpu chi hk'a dehꞈ g'aw shawˉ g'aw shawˉ leh hk'a dehꞈ g'aw nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ htawˇ le, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ le, ngaˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ ngaˬ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hpeꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˉ leh le leh le, ngaˬ chaw ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh, G'uiˬsha liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ hkawˇ ka leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'o, ngaˬ chaw cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le, maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ oˇ hk'e te chehˇ kaꞈ ngaˬ chi maˇ cawˇ sheˍ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ liꞈ hkawˇ te leh, ngaˬ liꞈ hkawˇ te leh shu chi hk'e oˇ hk'e aˬ ma mvuhˇ ma ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˉ ca e ve lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ nyi ma luˬ chehˇ ve lawˬ le. Oˇ hk'e ve ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ te laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ oˇ ve liꞈ hkawˇ te leh, shu chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ, tcuhˉ kuiˬ maˇ daꞈ, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ, hkuiˉ hkawˇ maˇ geh, to te le hkawˇ maˇ geh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ te-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ te-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma na na hto laˬ k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, A viˉ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nyi ma-oˬ, a viˉ ma k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ leh, k'awꞈ hk'aw kaꞈ shu hk'e le te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ yawˇ chi, Maˇ heˆ ce, a viˉ-oˬ ce, yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ peuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ g'aˇ nuˇ-a laˇ te te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ mawˬ ve law maˇ le. Hk'e te k'o yawˇ hto laˬ ve k'oˆ ma, yawˇ hto laˬ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ peuˬ laˇ ve le. A viˉ ma-oˬ, nawˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te k'o yawˇ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te ve yoˬ le. Oˇ hk'e te k'o, a nyi htaˇ teˇ haˉ k'o, yawˇ htaw la shaꞈ k'awꞈ te laˬ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve, A viˉ-oˬ, k'oˆ laˇ le, nawˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hk'aˬ cawˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le ngaˬ. Nawˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hk'aˬ cawˬ laˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ daꞈ daꞈ ve teˇ maˬ hk'aˬ cawˬ laˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Ngaˬ chi hk'e te leh ngaˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te hk'aˬ cawˇ leh naˍ k'oˆ piˇ le. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi ve yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ lawˬ ce le. Yawˇ htaꞈ Awˬ ha hpu biˇ laˇ ve ce le. Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ biˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ cuˉ hk'a dehꞈ taw piˇ k'oˆ ve ce le. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ cuˉ hk'a dehꞈ taw piˇ, awˬ hk'a dehꞈ caꞈ piˇ k'oˆ ve ce. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ yawˇ ve awˬ yaˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ ve naˍ dawˇ leh nyi k'o ngaˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ mawˬ ve ce. Hk'e te leh ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve gaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ lehˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o k'oˆ ve le, Ngaˬ nyi ma-oˬ, aˬ miˇ ma kaꞈ bon lawˬ laˇ cawˇ ne k'oˆ piˇ le. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ oˇ ve oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, kuˇ daꞈ htaˇ k'o dawˇ nawˇ chehˇ ce k'oˆ ma leh, teˇ hkui bon lawˬ te k'o liˇ ve ce k'oˆ ma yawˇ chi liˇ ve ce. G'uiˬsha Awˬ ha hpu maˇ biˇ maˇ hpaw laˇ ce ma le. Oˇ hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ chi ngaˬ ve co ha hpawˇ k'o kehˬ jaˇ ce le, ngaˬ ve co ha hpawˇ k'o kehˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Te ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ bon lawˬ laˇ te k'o, yawˇ chi teˇ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ teh laˇ ve lawˬ ce le, ngaˬ geh laˬ tuˬ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh ngaˬ htaꞈ htawˇ leh yawˇ bon lawˬ tuˬ ve oˇ ve yawˇ G'uiˬsha chi yaꞈ k'aw maˇ hpaw laˇ sheˍ ce le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ teˇ nyi k'o, ngaˬ geh laˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ chi teˇ cawˇ k'o, yawˇ nuˇ mehˬ shaˉ lo, Taˇ-cheˍ-leˆ hpawˇ lo bon ca lawˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ shaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ mawˬ daꞈ gaˇ ve, mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ. Ngaˬ nuˇ k'oˆ nawˬ chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ nyi ma nawˬ zuhꞈ maˇ mawˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ awˬ nyi viˉ maˇ geh laˬ ve mawˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ dawˇ jaˇ ve dawˇ ve yoˬ ce. Yawˇ kaꞈ hkawˇ htaˇ kaꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh ngaˬ chi oˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ yawˇ hiˉ nehˬ taˍ mawˬ htaˇ ngaˬ bon lawˬ laˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ chi yawˇ oˇ ve yawˇ hiˉ nehˬ bon lawˬ laˇ teˇ haˉ htaˇ, ngaˬ zuhꞈ maˇ ve oˇ ve le. Ngaˬ zuhꞈ maˇ ve chi yehˬ nyiˇ htaiˍ ve aꞈ taˆ e ve lawˬ maˇ le. Ngaˬ chi yehˬ nyiˇ htaiˍ ve aꞈ taˆ e toˇ ve oˇ ve, nuˇ awˬ hawˉ teˇ htaiˍ tiˉ taˆ gaˬ sheˍ. Nuˇ awˬ hkuiˉ awˬ chaw teˇ g'aˇ kuˬ kaꞈ paˆ k'oˆ kaꞈ paˆ k'oˆ ma le, tawˇ yawˬ kaꞈ paˆ k'oˆ ma le. Yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ, mvuhˇ awˬ hawˉ k'awꞈ hpawˇ nyi k'oˆ laˇ ve le. A pi ku teˇ g'aˇ mehˆ nawˉ mehˆ nawˉ suh tehꞈ te chehˇ ve chaw chiˉ ma ma g'a hpoˇ nyi chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ nyi peu ve yoˬ le. Chi te ve awˬ yoˬ law le. A pi ma oˇ ve mehˆ hpuˇ mehˆ hpuˇ te leh suh tehꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ chi ma ma yawˇ g'a yuˬ leh oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te yawˇ, oˇ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le, a pi ma mvuhˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ te luˬ laˇ ve, nawˬ tiˉ pehꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ mvuhˇ ve suh la paˆ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇ ve suh ve kaꞈ nawˬ nyi ma taˆ e sheˍ k'oˆ ve le. Taˇ ha lehˬ sheˍ. Nawˬ bon lawˬ laˇ chehˇ ve chaw k'oˆ piˇ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ k'oˆ piˇ. Nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ tuˬ shawˍ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hk'aˇ suh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ huiˉ nehˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve, a lo teˇ shawˉ lehˬ le, oˇ hk'e k'oˆ mawˬ laˇ leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh htaw la shaꞈ yuˬ ve yoˬ le. Htaw la shaꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ chi hto maˇ haˆ le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ oˇ htaˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ leh, a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, shu deˇ la saˍ laꞈ deˇ la hehˉ deh ve, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma deˇ la hehˉ dawˇ ve, shu deˇ ve k'awˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ le. Ngaˬ chi hto maˇ haˆ. Htaw la shaꞈ yuˬ k'o, yuˬ a k'o, k'awꞈ hto maˇ haˆ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ teh ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ teh k'o k'awꞈ yuˬ ve teˇ hk'e hk'e te te leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh ngaˬ chi te maˇ g'a le. Iˉ kaˆ hehˉ tawˆ la leh k'o hkawˇ taˇ la leh chaw gaˬ la leh, a lo maˇ htuˉ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ le, ngaˬ nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ biˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh htawnˍ law shaˍ chi yuˬ leh teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ chi dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ piˇ deˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ htu k'ai nyi shaˍ dawˇ ve yoˬ le. Tehꞈ ngaˬ htu k'ai ve awˬ saˍ laꞈ laˇ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ laˇ laˇ leh, yawˇ hui nehˬ chi, a viˉ-oˬ, oˇ ve neˇ yoˬ ehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve yoˬ, nawˬ teˇ g'aˇ nawˬ te luˬ laˇ chehˇ ve oˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, a viˉ, hk'e te mawˬ, yaꞈ maˇ chi hk'e te mawˬ leh, nawˬ bon lawˬ laˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te peuˬ leh ngaˬ chi k'oˆ piˇ le. Ngaˬ chi oˇ hk'e te k'oˆ peuˬ leh, ngaˬ chi yawˇ hui nehˬ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ hk'e te hkawˇ nawˉ lehˬ ngaˬ liꞈ hkawˇ chi hk'e te taˍ bawˬ leh taˍ kaꞈ g'a ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ geh hui nehˬ geh bon lawˬ leh oˇ hk'e te hkawˇ nawˉ gaˬ leh, liꞈ hkawˇ chi taˍ bawˬ leh taˍ bawˬ g'a leh hk'e te leh, oˇ hk'e te te haˉ hk'e te mawˬ hkawˇ nawˉ gaˬ leh, yawˇ hui nehˬ geh naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ hkawˇ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ chi beˬ htuˇ hpaw ve oˇ htaˇ beˬ htuˇ tiˉ hpaw leh le, beˬ htuˇ hpaw nyi ve, chi chaw ma liꞈ hkawˇ ka ve, yaˇ miˇ ma chi chaw ma teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ ka ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, ma le nyi ma haꞈ jaˇ, na kaꞈ na sha jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ chi oˇ ve na na leh ngaˬ chi nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la leh ngaˬ chi liꞈ hkawˇ chi teˇ bvuhꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve bawˬ leh leh oˇ hk'e te leh, ka k'o na sha jaˇ heˆ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ chi maˇ shawˉ naꞈ tu la leh ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ e aꞈ hkehˉ taˍ leh liꞈ k'oˆ teˇ maˬ ca ngaˬ e liꞈ hkawˇ bawˬ shawˉ a k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ yaˇ miˇ chi paˍ kaˉ teˇ maˬ leh liꞈ k'oˆ, paˍ kaˉ nyiˇ maˬ leh nyi k'oˆ teˇ maˬ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi liꞈ k'oˆ ve, yaꞈ leh liꞈ hkawˇ hk'aˬ hk'e te bawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ law, ngaˬ maˇ shiˍ leh hk'e te ngaˬ chi liꞈ hkawˇ hk'aˬ te bawˬ tuˬ leh naˉ dawˇ leh dawˇ nyi ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi a shaˉ htaˇ hk'e ngaˬ mvuhˇ ngaˬ nyi ma ngaˬ hiˉ nehˬ hk'oˆ ka chehˇ htaˇ k'o, ngaˬ CD cawˬ leh le, CD hk'aw oˇ ve Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ ka k'o, CD hk'aw Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ hpaw na k'o, liꞈ mehˆ ehˉ gaˬ tawˆ la ve oˇ ve, liꞈ mehˆ oˇ ve, liꞈ mehˆ ehˉ oˇ ve g'aꞈ bawˬ shawˉ ve oˇ ve dawˇ g'a ve yoˬ le. Oˇ ve liꞈ mehˆ liꞈ hkawˇ teˇ poˍ ve teˇ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a bawˬ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ ve teˇ nyi hk'a gaˬ g'a bawˬ ve hk'e te leh, oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, oˇ liꞈ hkawˇ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi choˬ kaꞈ cawˬ lawˬ dawˇ ve le Liꞈ hpu hk'aw. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te bawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ k'o Yeˍsuˆ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ mehˆ oˇ hk'a hk'a shuˍ cawˬ chehˇ law le. Oˇ hk'e te oˇ ve dawˇ leh oˇ ve dawˇ leh ngaˬ chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ kaꞈ oˇ ve dawˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ piˇ le, nawˬ a loˍ cawˇ k'o yaˇ miˇ htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ ve le, nawˬ shu htaꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ kaꞈ cuˇ yiˍ pehˍ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ g'a gaˇ jaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ k'o yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ hkawˇ a ciˉ bvuhꞈ g'a cawˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ chi bon lawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh bvuhꞈ, oˇ hk'e k'oˆ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ bvuhꞈ g'a ve yoˬ mehˍ le ngaˬ. Hk'a sha sha bvuhꞈ g'a ve yoˬ. Ka sha sha bvuhꞈ g'a leh, ka shawˉ ve yoˬ mehˍ. Ka shawˉ ve, ka peuˬ leh teˇ pawˆ dawˇ ve mehˍ le nyi ma hk'aw. Ngaˬ chi liꞈ hkawˇ chi ka g'a kaꞈ duˬ te le maˇ cawˬ dawˇ ve le. Hk'aw hk'aw lo ca tuˬ naˉ duˬ te le chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hkawˇ ka g'a tuˬ nehˬ, ka ki g'a tuˬ nehˬ naˍ dawˇ ve le. Oˇ hk'e te leh dawˇ ve, hk'e te a leh zuhꞈ ve shawˉ pawˍ mawˇ hteˇ la gaˬ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'awꞈ hpaw na ve k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te leh beˬ htuˇ k'awꞈ hpaw nyi ve a, liꞈ hkawˇ aˉ mi aˉ mi aˉ nyi htaˇ ngaˬ bvuhꞈ a ve oˇ ve liꞈ hkawˇ ve nyiˇ maˬ tawˆ la law le. Teˇ maˬ awˬ na awˬ na ve, teˇ maˬ k'o liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ awˬ shehˍ ma ka chehˇ ve hk'a dehꞈ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'o duˬ te le oˇ hk'e te maw laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te maw laˇ leh duˬ te le oˇ ve a neˇ a leh, teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ ka shawˉ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ ka shawˉ leh, oˇ hk'e te leh liꞈ hkawˇ ka g'a ve yoˬ mehˍ le. Oˇ liꞈ hkawˇ ve ka g'a leh, fiˆ hk'aw lo ve yoˬ mehˍ le ngaˬ kaꞈ. A lo oˇ ve teˇ maˬ lo peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ kaꞈ, a lo ngaˬ kaꞈ te g'a lawˬ dawˇ ve le g'a ha lehˬ gaˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te leh, teˇ maˬ bvuhꞈ peuˬ aˉ leh teˇ maˬ kaꞈ keu peuˬ leh teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ leh teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'awꞈ bvuhꞈ kaꞈ oˇ hk'e te tawˆ la ve le. Nehˬ maˇ bvuhꞈ aˉ leh shawˉ pawˍ hk'e k'o, nyiˇ maˬ k'awꞈ tawˆ laˇ ve k'oˆ ve ma le. Hk'e te k'o, teˇ maˬ k'o liꞈ hkawˇ ka ve, teˇ maˬ k'o do te le oˇ hk'e te tawˆ a laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh do te le oˇ ve neˇ a leh k'awꞈ g'aꞈ ka k'o ka g'a ve. Te liˇ hkawˇ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ hk'e ka ki g'a-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. A lo ha lehˬ jaˇ, miˬguiˬ hkawˇ ha lehˬ ve le, oˇ hk'e hkawˇ maˇ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ shu hk'e le te g'a lawˬ dawˇ leh ha lehˬ ve le. Oˇ hk'e te leh, teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ piˇ ve, nawˬ a loˍ cawˇ k'o, yaˇ miˇ aꞈ liꞈ hkawˇ 30 poꞈ bvuhꞈ keu bvuhꞈ leh ka keu tcuh laˇ k'oˆ piˇ le. Nawˬ a loˍ cawˇ k'o, liꞈ hkawˇ 30 poꞈ chi bvuhꞈ leh ka maˇ g'a, ka keu maˇ g'a sheˍ k'o, ngaˬ htaꞈ taˇ suhˍ tcuh laˇ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o naˬ jaˇ ve law le, hkui sheh g'aˇ hteꞈ chuˇ na, awˬ to chi g'aˇ hteꞈ chuˇ naˬ jaˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ liꞈ hkawˇ 30 poꞈ maˇ bvuhꞈ g'a k'o, maˇ ka keu aˉ k'o taˇ suhˍ tcuh laˇ k'oˆ piˇ le. Liꞈ hkawˇ 30 poꞈ chi ka keu peuˬ k'o, ngaˬ ve co ha htaꞈ nawˬ yuˬ hk'awꞈ gaˇ kaꞈ nawˬ a loˍ yoˬ k'oˆ piˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ bon lawˬ ve yoˬ le. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, liꞈ hkawˇ 30 poꞈ tiˉ maˇ heˆ, bvuhꞈ k'ai bvuhꞈ k'ai chi teˇ hkui lehˬ, 100 poꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ le. 100 hk'aˬ nyiˇ chi gaˬ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a g'awˬ leh le. Hk'e te leh ngaˬ chi, ngaˬ liꞈ hkawˇ hk'a bvuhꞈ leh hk'a ka ve lehˬ, chiˇ chaw ve yoˬ le. Ngaˬ chiˇ chaw hkawˇ shiˍ laˇ k'oˆ k'o, chiˇ chaw hkawˇ maˇ shiˍ mehˍ le, maˇ mawˬ jaw mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw le. Ngaˬ oˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ Daˍyeˍ miˇ ma yaˇ chaw ma le. Yawˇ ngaˬ geh ca geh la leh ngaˬ chi liꞈ hkawˇ chi na sha jaˇ, yaˇ miˇ a ma chaw le k'oˆ piˇ leh yawˇ k'oˆ ve, A viˉ-oˬ, chi ve chiˇ chaw yoˬ k'oˆ laˇ le. Yawˇ shiˍ jaˇ lawˬ le. Yawˇ oˇ htaˇ ma mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ jaw leh, oˇ yaꞈ g'oꞈ hpawˇ chehˇ jaw leh, yawˇ shiˍ jaˇ lawˬ le. Chi ve chiˇ chaw yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ oˇ chiˇ chaw tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ leh, ngaˬ liꞈ hkawˇ lehˬ maˇ awˬ leh chiˇ chaw ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˇ poˬ hk'awꞈ poˬ shawˍ poˬ hehˉ le hehˆ paˍ ve do te le hk'aw kaꞈ baˬ ve yoˬ le. A laˬ hk'e 100 poˬ hpaˇ gaˬ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ g'a g'aw nyi leh 100 hk'aˬ ma gaˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e te leh ngaˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ nyi ma luˬ ve mehˍ le. Ngaˬ chi G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ loꞈ juˇ laˇ leh, G'uiˬsha chi shu saˍ laˍ lonˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˇ te kaꞈ loꞈ maˇ juˇ. Ngaˬ tiˉ loꞈ juˇ laˇ ve dawˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ hpawˇ hawˉ hk'aˇ chi baˬ leh hawˉ hk'aˇ te maˍ k'awꞈ hk'e leh le. Ngaˬ hk'e le ve ngaˬ tiˉ chi hk'e te ve kaꞈ maˇ heˆ. Chaw miˬguiˬ hkawˇ hk'a pehˍ g'aꞈ shu aꞈ kaꞈ maˇ te, ngaˬ tiˉ hk'e te laˇ ve dawˇ. Ngaˬ nyi ma luˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o nyi ma luˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ chi dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hk'e te leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le le. Teˇ nyi htaˇ saˍ laˍ teˇ ca maˇ g'a mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ le, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, awˬ nyi paˍ saˍ laˍ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve le. Saˍ laˍ Yoˇsehꞈ nuˇ awˬ hpawˇ ciˇ mehˍ naˍ ciˇ daꞈ hpawˇ naˍ maˇ shiˍ chehˇ ve le. Teˇ nyi gaˬ leh ngaˬ ve feˆ hk'aw saˍ laˍ Yoˇsehꞈ loꞈ la lawˬ le. Ngaˬ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ feˆ loꞈ la lawˬ le. Hk'e te ngaˬ chi laˆ nyi ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ chi ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Mehˆ shiˉ ceˇ hk'aw tawˇ yaw keu laˇ ve yoˬ. A viˉ ma-oˬ, nawˬ aˬ ma te chehˇ le k'oˆ laˇ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, viˉ ma teꞈ chiˉ te maˇ g'a leh k'o, hkoˇ awˬ yaꞈ leh bon hkawˇ hpaw na chehˇ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ piˇ le. Aˬ ma te laˇ le k'oˆ laˇ le, loꞈ juˇ laˇ leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, A viˉ ma-oˬ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'o ngaˬ hui geh laˬ leh Liꞈ hpu ca henˇ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi, A viˉ ma k'ai maˇ gaˬ, yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ k'oˆ piˇ leh, Nawˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ k'o ngaˬ laiˉ shoˍ feˍ laˇ, shoˍ feˍ laˇ k'oˆ leh hk'e te leh, yawˇ hui oˇ ve Liꞈ hpu henˇ leh oˇ hk'e te k'o, laiˉ shoˍ feˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve nyi nyi leh, yawˇ chi awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi ma luˬ hteˇ htaˇ, awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ nyi ma Naˍda k'oˆ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ le. Awˬ nyi ma oˇ ve kaꞈ saˍ laˍ ma cheˬ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ puiˉ jaˇ. Liꞈ hpu shiˍ jaˇ le yawˇ kaꞈ. Yawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ gaˬ pehꞈ laˇ ve le. Oˇ yawˇ hiˉ nehˬ oˇ hk'e te awˬ g'aˇ maˇ pehˍ laˇ k'o, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai leh naˉ kaꞈ maˇ shiˍ le, ngaˬ ve a shaꞈ le. Yawˇ hiˉ nehˬ awˬ g'aˇ pehˍ laˇ leh, awˬ g'aˇ ciˉ k'awꞈ g'a la leh teˇ pawˆ saˍ laꞈ na na teˇ ca k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ na na teˇ ca k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, saˍ laꞈ na na teˇ ca bon k'awꞈ lawˬ laˇ leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te, chi htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ shaˉ hkiˉ teˇ maˬ hk'aˬ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ awˬ lawn chi shaˉ hkiˉ hk'aˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh le, ngaˬ lehˬ liˇ ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, chaw luˬ chaw kiˇ yoˬ le. Oˇ htaˇ lehˬ, aˬ ma te ngaˬ chaw luˬ chaw kiˇ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ chi awˬ shu aꞈ tiˉ nyi ve k'oˆ ma le. Shu aꞈ tiˉ nyi ve shu kaꞈ awˬ hpawˇ mvuhˇ ma baˬ maˍ chehˇ mawˬ dawˇ ve le. Shu kaꞈ baˬ daꞈ chehˇ mawˬ k'oˆ dawˇ ve. Oˇ htaˇ k'o bon law shiˉ law kaꞈ maˇ shiˍ leh le, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh, ngaˬ pa ngaˬ e tiˉ k'o maˍ laˇ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ k'o maˍ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e te maˇ daꞈ, chi hk'e te k'o daꞈ ve k'oˆ leh maˍ laˇ k'o, yawˇ hui maˍ laˇ k'o ngaˬ chi tawˇ maˇ hk'awꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi maˍ laˇ, awˬ e awˬ pa maˍ laˇ k'o tawˇ maˇ hk'awꞈ. Nyi ma hk'aw tiˉ kehˬ ve k'oˆ ma le. Nyi ma hk'aw tiˉ kehˬ ve, teˇ pawˆ htaˇ cawˬ ngaˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hpuˇ chuˇ te chehˇ leh le oˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ nyi ma uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hpawˇ geh deˇ daꞈ hk'e le oˇ htaˇ, Nawˬ nyi ma uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Nawˬ hpaw e nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpaw e nyi k'oˆ laˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aw hpaw e ve teˇ k'o, hk'aw chehˇ a kaꞈ chehˇ a yawˇ g'aꞈ ca g'a ve yoˬ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hkuꞈ laˇ ve le. A lo teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ kehˬ laˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. Yawˇ hpaw e nyi k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ tuˬ hpaw e, ngaˬ hpaw e ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hpaw e leh hk'aˬ hk'e te le. Nawˬ meh shaiˉ awˬ hk'e chehˇ a ve kaꞈ yawˇ hui ngaˬ ca maˇ g'a lawˬ le. Yawˇ hui ca, yawˇ hui k'oˆ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aw hpaw e nyi k'oˆ laˇ ve le. Hk'e kaꞈ ngaˬ nawˬ hpaw e nawˬ hk'e ceh chehˇ a kaꞈ yawˇ hui ca maˇ g'a lawˬ le. Shu hpaw e loˬ k'oˆ k'o ngaˬ chi taˇ te k'oˆ k'o nyi ma uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve le. Te ngaˬ chi shu, nawˬ te gaˇ hk'e nawˬ g'aˇ htehꞈ te k'oˆ laˇ k'o leh, ngaˬ kaꞈ dawˇ ve le. Chi chi ngaˬ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ te k'oˆ ve daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ te ve kaꞈ te k'oˆ ve chi ve, maˇ daꞈ ve hehˉ dawˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ te gaˇ le hk'e te. Chaw chi oˇ hk'e cawˬ law mehˍ le. Chaw a ma a ma chaw kaꞈ le, a ma te chehˇ kaꞈ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ chehˇ kaꞈ le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ kaꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ sha teꞈ piˇ laˇ le. Ngaˬ te jaw leh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Taˇ te mehˍ, taˇ caˇ mehˍ, taˇ k'oˆ taˇ te mehˍ k'oˆ, taˇ te k'oˆ ve teˇ caꞈ chi, teˇ hpaˍ k'o nyi ma shaˍ te shaˍ i ve mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ aꞈ hk'e le k'ai ve mehˍ le. Nawˬ g'aˇ htehꞈ te k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hui suh tuˬ k'oˆ laˇ ve law dawˇ ve mehˍ le. Chi g'aˇ htehꞈ te k'o ngaˬ hui suh tuˬ law. Chi hk'e dawˇ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ te maˇ haˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o le, ngaˬ teˇ nyi htaˇ awˬ chawˇ geh chehˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ kaꞈ k'oˆ loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ k'oˆ loˬ le. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ geh chehˇ htaˇ le, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ce le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ maˇ te jaw le. Shu mawˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ jaw, shu geh kaꞈ maˇ deˇ daꞈ jaw k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ shu geh maˇ k'oˆ daꞈ jaw, maˇ deˇ daꞈ jaw kaꞈ venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui chi nyi ma hk'aw dawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve law le. A ma te ngaˬ hk'e te k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ nyi htaˇ ngaˬ oˇ htaˇ chaw yaˇ htaˇ lehˬ nyi ma hk'aw jaˇ leh le. Ngaˬ hpawˇ awˬ puiˍ teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi, ngaˬ te yaꞈ laˇ k'o ngaˬ chi nyi ma naˬ jaˇ maˇ le suh piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hpawˇ ngaˬ chi hkui suh, nyi ma hk'aw lo hkui suh ve le. Ngaˬ mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ leh nyi ma hk'aw hkui suh jaw ve yoˬ le. Te leh ngaˬ baˬ ve oˇ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw hkui ve mehˍ le. Ngaˬ chi ngaˬ te yaꞈ laˇ k'o ngaˬ oˇ htaˇ nyi ma uiˍ jaˇ, ngaˬ chi nyi ma hehˍ jaˇ ve mehˍ le. Chaw loˍ ma teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ chi yawˇ aꞈ kaꞈ, ngaˬ ve mawˇ chi hk'e te hawˇ baˬ leh hk'e te hpu yuˬ leh k'oꞈ e ve, ngaˬ chi hk'e taw taw te aˉ laˇ ve dawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi nyi ma hehˍ jaˇ maˇ le. Yawˇ ngaˬ mawˇ yuˬ k'oꞈ e ve nawˬ hk'e te ve, loꞈ juˇ leh suh piˇ dawˇ ve le. Loꞈ juˇ suh piˇ dawˇ leh ngaˬ mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ, nyi ma hk'aw ceh dawˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te leh k'oˆ ve ceh tiˉ venˇbaˆ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Ngaˬ nyi oˇ hk'e te shu aꞈ teˇ hkui suh ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ shu aꞈ hkui piˇ leh shu aꞈ maˇ yaw, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw ve le. Ngaˬ loꞈ juˇ leh ngaˬ yaꞈ k'awꞈ juˇ maˇ g'a leh chi hk'e g'a tiꞈ suh chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve maˇ daꞈ lawˬ le. Shu aꞈ taˇ hkui suh lawˬ le. Shu aꞈ taˇ hkui suh, shu aꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw lawˬ le. Shu aꞈ hk'anˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ taˇ yaw lawˬ le. Chi ma maˇ daꞈ lawˬ, chi ma chi hk'e k'oˆ puiˉ lawˬ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ, chi hpaˇ oˇ hk'e k'oˆ lawˬ, chi ve chi hk'e te caˇ lawˬ, oˇ ve oˇ hk'e te caˇ lawˬ, shu awˬ lawn taˇ ca hk'ai daꞈ lawˬ le. Shu ve awˬ lawn hk'ai daꞈ ve chi ve daꞈ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ hk'ai kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ceh dawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui chi venˇbaˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nehˬ maˇ mehˆ shiˍ nyi ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naꞈ paw hk'aw kaˇ yaꞈ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh hkui sheh maˇ te ve kaꞈ le, ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ la kaꞈ le, venˇbaˆ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ceh tiˉ mehˆ shiˍ ceh tiˉ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh cawˬ taˍ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ dawˇ haꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ to venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ leh, ngaˬ chi yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ chi venˇbaˆ, ngaˬ ve venˇbaˆ chi ponˬ tuˬ hk'aˬ lo cai tuˬ naˍ dawˇ ve le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ chaw yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hpeh hk'aˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve, na g'a ve yoˬ le. Na g'a kaꞈ leˇ ve maˇ lehˬ, shu maˍ ve hkawˇ ceh tiˉ maˍ la, maˍ ve hkawˇ ceh tiˉ na ve k'o leˇ ve law mehˍ le. Nyi ma hk'aw keu a maˇ g'a law. Nehˬ maˇ mehˆ shiˍ chi Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw yuˬ keu g'a law le. Nyi ma hk'aw yuˬ tiꞈ g'a law le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chi venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh iˍ chehˇ kaꞈ iˍ chehˇ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ dawˇ g'a sheˍ htaˇ te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh venˇbaˆ hpehˇ, G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'aˬ paw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve venˇbaˆ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hkuˇ lo hkanˍ suh peuˬ tehꞈ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ tuˍ hpawˇ hk'aw lo g'a tuˬ taˉ peuˬ tehꞈ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ tuˍ hpawˇ hk'aw lo suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve lawˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ law le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve, a shu yawˇ tawˇ yaw ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ yaꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ law le. Hk'aˬ hk'e te yaꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ law. Hk'aˬ hk'e nyi yaꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw cawˬ lawˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi awˬ Yeˍsuˆ hpehˇ hk'a laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn ehˉ g'aw maˍ laˇ le. Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui venˇbaˆ caˇ daꞈ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ e ve 8 maˬ ka naˆ ehˉ 12 maˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ e ve 8 maˬ ka naˆ ehˉ 12 maˬ. Ngaˬ yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ, ngaˬ yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yawˇ hui ve venˇbaˆ, yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nyi le. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ htaˇ naˉ neˬ le, maˇ shiˍ shiˍ peuˬ leh shiˍ-a leh te ve tiˉ k'o ngaˬ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ-a leh te ve chaw tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ leh oˇ htaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ kaꞈ le, oˇ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ ve, Yeˍsuˆ a maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ venˇbaˆ lonˉ yoˬ le. Pawˇluꞈ kaꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ paˍ chaw yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ paˍ chaw yoˬ le. Hk'e kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh le, Yeˍsuˆ a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh yawˇ venˇbaˆ maˇ daꞈ ve oˇ yawˇ dawˇ hpawˆ peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ hpawˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maꞈ taˉ leh g'a suh ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ cawˬ teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ lawˬ le. Bon yehˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ-aˉ k'o, nawˬ bon yehˬ hk'aw hpehˇ-aˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'a shuˍ k'awꞈ te ve oˇ ve tiˉ k'o venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ g'a hk'aˬ jaw leh ngaˬ shiˍ jaw leh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o le ngaˬ mawˬ jaw ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ jaw le. Awˬ meh teˇ k'o maˇ k'oˆ le, laiˉ g'aˇ g'a mawˬ jaw ve yoˬ le ngaˬ. Yawˇ hui hk'awꞈ suhˉ lonˉ nyi teˇ nyi k'o bon yehˬ taˆ teˇ nyi k'o, bon yehˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'aˬ ve mawˬ jaw ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ mawˬ jaw ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ chi hk'e te ve yaˇ hpiꞈ caˇ ve, shu mvuhˇ ma hk'e te ve chi hk'e te oˇ hk'e te hk'aiˍ k'o le, hk'aiˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te hk'aiˍ-aˉ k'o teˇ pawˆ hk'a shuˍ k'awꞈ caˇ ve lawˬ le. Hk'a shuˍ k'awꞈ te ve lawˬ le. Oˇ ve chi venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o leh, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ loꞈ la lawˬ le. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la kaꞈ, teˇ hkui tiˉ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'aꞈ ba laˇ k'o, nehˬ maˇ nyi ma chi kawˉ-e te leh chehˇ g'a lawˬ le. Chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw tiˉ k'o ca dawˇ la mehˍ le. Nyi ma hk'aw dawˇ la ve oˇ ve ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Neˇ haiˬ dawˇ tcuh laˇ ve lawˬ le. Chi hk'a dehꞈ na g'a le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ nyi ma dawˇ ve chi dawˇ leh te ve chi ngaˬ hui dawˇ leh te ve maˇ heˆ lawˬ le. Neˇ haiˬ tcuh laˇ chehˇ ve lawˬ le. Neˇ haiˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo shiˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ laˇ k'o yawˇ chi laꞈ haˉ ga la ga g'a g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi dawˇ laˇ k'o neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo laˬ leh beˬ chehˇ ve lawˬ le. Neˇ haiˬ hkawˇ taˇ na sheˍ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e te laˇ k'o Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo haˆ g'aꞈ ba nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ oˇ htaˇ le, ngaˬ teˇ haˉ bon lawˬ-a leh zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, zuhꞈ maˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hawehꞈ ehˉ kaꞈ choˬ kaꞈ ngaˬ pa zuhꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le, chaw tehꞈ ehˉ chi mvuhˇ te leh naˆ tawˉ-e laˬ ve yoˬ le. Naˆ tawˉ-e g'oˇ kaꞈ cawˬ hk'aw ngaˬ oˇ hk'e te loꞈ la ve yoˬ le. Loꞈ la leh hk'a dehꞈ ngaˬ hk'oˆ taˇ myaꞈ leh ngaˬ k'awꞈ pehˬ chi neˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'awꞈ pehˬ chi neˉ laˇ leh, awˬ ha hk'aw lo kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˆ-e k'oˆ piˇ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˆ-e k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˬ hk'aˬ hk'e te le, naˍ yaꞈ leh chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo tawˆ-e k'oˆ piˇ leh, paˍ k'oˆ leh oˇ pawˆ ce ve yoˬ le. Oˇ pawˆ ce leh peuˬ ve te leh, oˇ hk'e te oˇ tawˆ-e ve, oˇ hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hk'a chiˇ gaˬ nawˇ la ve le. Yeˍsuˆ awˬ meh chi kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ i jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh i chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ laˇ le. Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ yoˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ haˆ kuˬ-a le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ca le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve chi lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'a peh cawˬ lawˇ. G'uiˬsha awˬ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha kaꞈ le, pehˬ toˇ shaˍ toˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ ve chaw shaꞈ G'uiˬsha kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ puiˉ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Na yuˬ, hk'e k'o na yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, teˇ nyi k'o k'awꞈ dawˇ g'a kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ g'a hpuˇ jaw ve htaꞈ pa taw hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ piˉ Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te g'a piˇ daꞈ ve leh ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ le ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te g'a, shaˉ hkiˆ chi hk'e te g'a k'awꞈ hk'aiˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˉ leh chi hk'e le leh k'awꞈ hk'aiˍ maˍ tuˬ cawˬ shawˍ le. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aiˍ maˍ laˇ le. Yaꞈ piˇ leh ngaˬ ve awˬ lawn chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬmenˍ.